Government na free movement regime mutat kiba yaning de IM India government na handakta free movement regime FMR mutat kiba do akan ba mawong da yaning de hay na NSN IM gi cherola man hay re cherola sina hay India government na handakta free movement regime mutat kiba sina NSN IM da amasung maruay na naga miyam da yam na nungay taba pawal le masi ing lising amaga chamapan yang kayum doida matamadugi India gi Prime Minister Jawaharlal Nehru amasung Burmese Prime Minister U Nun na nagasingbu tokhay na kaidoglaga lahelamba du ningsinghal adubu Prime Minister ani asin at sathagiba masigumba aran ba mawong da kaidokiba international boundary demarcation asing nagasing na kaidongnung da yaroy international boundary ni hay diba lamgi nakalani da layriba nagasing na singna ba kaya laklabaso imung amataway na layre imung amataway ba maram na nagasing na free movement regime asing nakalani magtamathaw tay hayre Boundary demarcation tau badu da Nagaland State ke Mon District tang Longwagi ning tau ke yung mayay da Boundary demarcation tau raduna yam na minung si haytaba Tamtiba tawang paubat sa take Nagasing wata na ramda na India masung Myanmar government na International boundary yat kibadu sumdaba tawang ning Masigumbat sumdaba masung aran ba tawang singasi ngasi su nagasing gi matakta sa taba left ring Naga political movement asi Naga laibaki historical amasung political rights ngak na bahawrakiba ne ihaw asi India amadi Myanmar ge sumnam sasan loisanduna ikai khumnaba yaba waroy sinama purakpa yanaba hawrakiba ne illegal immigrants singi isugi matangda NSN IM na phongdokpada Naga sing na Naga gi laimaida illegal immigrants sing control tawgane aikhoi gi territory da illegal immigrant amata laiba yaroy haire Maramasina imung ama oibagi aikhoi hagadu khongaw nagadaba makhalge ngamkhai sambal khabagi thabak ase aikhoi lamda satharakpa yaroi samna hairabada nagasing tokhai khaidokadaba propose tawriba boundary fencing gi thabak ase NSN na yaroi haire